a step towards you. Every moment I awake that I won't have to retake, 'cause you are so true. You left your scent on my sweater. Every step I take, a step towards you. Only when I am alone, I feel awake, 'cause you are a dream. A dream that has come true. Every step I take, a step towards you. Only when I am alone, I feel awake, 'cause you are a dream. A dream that has come true. Najaaraq, tassa aatsaarluinnaq tuluttut erinarsorputit atorlugu Every Step I Take. Qanoruna oqaluttuassartalik taanna? Soorlu asannilersooqqaarpialeraanni taakkua soorlu misigissutsit, immaqa soorlu assilianngortipajaarlugit oqaluttuarivara imaluunniit taalliarivara. Soorlu asiliinermigut aappartaarsimagaanni taava kisimiilerlunilu maqaasilerlugu taava arlaatigut soorlu tikka naamariasaarsinnaasarlugu immaqa tujuulunnik qimassimappagu imaluunniit soorlu akisunaavaarlugu. Ja, soorlu asannilersoornermut taanna uannut tunngavoq. Nipilersornerup tungaatigut soqutiginnileqqaarneri qanoq aallartinnikuua? Qaamavara meeraaraallungali immaqa, oqalulertaleqqaajusallungali. Soorlu asuli erinarsorujoortarnikuullunga eqqaamavara. Soorlu eqqarsaatinnut uanga tuluttut erinarsorlunga kisianni soorlu ilumoortumik asuli volapykkiisaannarlunga erinarsortarlunga. Ataataga imaattoq. Peroriartornera tamaat soorlu. Nipilersornermut soqutigisaqartuugama nipilersortartuunikuugami. Eqqaamalaarpakka tusarnaartagai nuannarisarlugit soorlu. Yesikkut tamakkua The Beatles. Taakkua eqqaamanerpaavakka. Taakkua tusarnaapajaartarlugit peroriartorpunga aamma soorunami soorlu meeqqanoortunik tusarnaartarlugit. Nuannariuaannarnikuugakku erinarsortarnera, erinarsortarneq. Taava soorlu folkeskolemi allatsittarnikuugamitigut soorlu angisuunngoruma imaattunngorusuppunga taava erinarsortartoq siullerpaajuaannarnikuugami. Nipilersorniakujuttalerpunga soorlu guitari eqqaamavara, ima pimoorunniarsarillugu 13-inik ukioqarlunga. Taava kisianni soorlu arrallunga, naluara sussaa unitsippara taava aatsaat 17-inik, nej, 16-inik ukioqarlunga guitaritaarpunga. Taanna una atugara massakkut. Aamma ukulelertaleqqaarpunga, ukulelertarpunga. guitaritaannginninni. Taava musikefterskoleriarama imaattumut Langelandimut. Taava taakani nipilersuinnaavittarluta. Samspil, erinarsornermut soloundervisninger. Taavalu Danmarkimi angalaartarluta, Irlandimukarlutalu, Tysklandimullu aamma nipilersoriarluta. Ja, taava immaqa efterskolernera qanoq uannut iluaqutaanerpaavoq nipilersornerup tungaatigut. Aamma qanoq pimoorunnerulertutut misigivara tassani efterskolilera. Qanoq eqqaamaviuk soorlu taallioqqaartaleravit, erinnioqqaartaleravillu? Qanoq aallartippit? Eqqaamavara efterskolerlunga. Qanoq. Eqqaamavara ilinniartitsisoq oqarfigillugu. Uanga taalliortarusukkaluarama kisianni uanga taalliakka vokaanermut. Taava oqarfigivaanga: Du skal bare blive ved, du skal nok lære det. Taava soorlu aliasullugu soorlu taalliorsinnaanngilanga. Kisianni soorunami soorlu qanoq taalliorniarsarisalerama soorunami aaqqikkiartorpoq. Nuannariartulerpakka taalliakka. Oqaatsit atortakkatit amerlasuut tassa tuluttuujusarput. Aamma kisianni kalaallisooqartarluni. Taamatut soorlu oqaatsinik atuisarneri qanoq aalajangertarpiuk? Nå, ullumikkut tuluttuussooq, ullumikkut kalaallisuussooq. Kisimiillunga kalaallisut taalliorneq naluippara. Aamma soorlu peroriartoramalu tusarnaartakkakka ila tuluttuuinnaagamik, soorlu kalaallisuut soqutigerpiarnikuunnginnakkit nipilersuutai. Uannut ajornannginnerugami, qanoq misigissutsima taallanngortinnissaat tuluttuuppat. Taava kalaallisut taalliorsinnaavunga, soorlu taallioqateqaruma. Soorlu uani sinnattuunerpami kalaallisuujuvoq taallioqateqarama. Taavalu aamma EP-miit ataaseq Malina. Taanna Qooqquniilluta taalliarinikuugatsigu, Inunnguaq Petrusenilu. Taanna aamma, ja, kalaallisuujuvoq. Taamatut suliarisartakkatit, soorunami nammineq eqqarsaatit aallaavigalugit immaqalu ulluinnarni aqqusaartakkatit atorlugit suliarisarsimagitit paasivara, taamatut paasivara. Qanormarlaatigut soorlu nuannaartorisaqartarneq atugariviuk immaqaluunniit isumassarsiorfiusinnaasunik aalajangersimasunik peqartarpit? Ja. Massakkut imaluunniit. Taakkua taalliakka eqqarsaatigissagaanni tassani piffimmi, eqqaamavara soorlu una imaattoq erinarsortartoq islandermioq, Laufey. Naluara, nalunnginnera. Immaqa. Nuannikuuara. Aa, taanna nuannaartorsuarsuarakku. Taava, aamma soorlu erinarsortariaasaa tusarnerami taava soorlu ila. Soorlu jazzerpalaajusalluni. Taava, taanna immaqa, aamma taanna inspirationitut atorsimanissaa ilimagivara tassani nalunngilara. Taavalu soorlu assigiinngitsorpassuarni soorlu nipilersuutini nipilersortartunillu tusarnaartarama soorlu. Soorlu qanganisakujuit tamakkua 60-70-ikkornisat Joni Mitchell nalunngilara. Taanna aamma tusarnaartorujuusarakku. Suli maanna tusarnaallattaaginnaavittarpara. Taavalu aamma The Beatles. Soorlu nutaanngilaartut. Nutaanngilaartut kisianni aamma soorlu nutaartaqarlutik soorlu, qanoq, mixerujuugami soorlu nuannaartorisakka. Soorlu aamma indie popinik tusarnaartorujuusarpunga. Jazz, rock, soorlu klassisk rock tamakkukujuit. Ja, assigiinngitsorpassuit tusarnaartarpakka. Taava soorlu nalunanngilaq soorlu. Taakkua aamma inspirationit atortarsimassagikka. Taamatut nipilersortarneq, Inuuninni akuulluarpoq. Ilinnut taamatut soorlu nipilersorneq qanoq isumaqarpa? Qanoq soorlu atortarpiuk? Uannut isumaqarsuarpoq. Aamma ila inuunera tamaat nipilersorneq soqutigisarigakku. Taava ilaannikkut, qanoq ima. Soorlu nipilersuut tungaatigut qanoq narrutulaarsinnaasarpunga. Taava kisianni aamma soorlu nuannarisaqaruma assorujorujussuaq nuannarillugu uteqattaarlugu qatsunnissaata tungaanut immaqa naggataatigut aamma ilaanni nuannariunnaarluguluunniit. Kisianni, ja, uannut pingaaruteqartorujussuuvoq soorlu nipilersuutinillu tusarnaariaannaanissaq. Qulleq ikippoq, ikkamik ikippoq, akunnerilu nipput ullut ikapput, susoruna, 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 susoruna. Nikinneq saperpoq, timikkulu nippoq, akunnerilu ikattut ullut ikittut, soruna, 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 soruna. Sinnattoq nunaanittoq, ikkakkut ingerlaartoq, soorlulu ikattut immaqa ikittut, sinnattuunerpa, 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 sinnattuunerpa. Nikinneq saperpoq, timikkulu nippoq, nuissat paavaniittut ornissavakka angerlungalu. Sinnattuunerpa, sinnattuunerpa, sinnattuunerpa. Najaara, tassa aatsaannguaq aamma atoqqammerpat kalaallisut erinniaralugu taalliarinikuusimasut atilik sinnattuunerpa. Aamma taanna tassa saqqummersitani ilaanikuuvoq. Qanoruna taanna oqaluttuussartalik? Taanna aamma nuannernerpaaq ilagivaa taanna taalliarput ima soraluaralu taalliarigatsigu, ineeqqani ilageerujoorluta ima. Soorlu asuli imaattut oqaluttuarniarsarilluta taalliuleriasaaratta. Qamani soraluara uani qaammatini arfineq-pingasunut nukarliugami taava meeraqatiginikuugatta qangalili. Soorlu qatanngutigiit isigiinnaratta. Taalliarillugu aallartikkatsigit soorlu asuliinnavik. Imaalluta oqimaannermut tunngasinnaavoq soorlu ersinakujuttoq. Taava soorlu oqaaseqatigiit naanikkaartunngortillugit. Taava guitareq tigugakku asuliinnaq soorlu asuliinnaq nipilersulerama. Taava atuleriaratsigu soorlu okay. Torralaaq. Ima pilersaarutaanikuunngikkaluarama tassani EP-mi 24/7-imi ilaanissaa. Taava amigalaaramik ima taalliakkit amigarsorilaaratsigit producereralu. Taava eqqaallugu aamma taalliornikuuvunga soraluaralu taanna immaqa aamma ilanngussinnaavarput. Soorlu immiutileratsigu, soorlu uanga isumanna nuannernerpaaq ilagivaa. Sinnattuunerpa. Suu. Ukiuni kingullerni saqqummillattaavutit, allaammi Koda Awardsimut piukkunnaatilit innersuunneqarnikuullutit. Qanormi massakkut inissisimavit? Taalliortarpit suli, tassami. Nipilersornikkut angalarujoorneri sumiippa massakkut? Massakkut qaqutigoorujussuanngornikuuvoq taalliortarnera. Kisianni nipilersullattaasarpunga imaattoq. Aggustimi workshoppertitsiartorpugut imaattorlu Glennilu. Paamiuni Tasiilamut taava workshoppertitseriarluta tusarnaartitsilluta. Ja. Malunnarneruvoq kisianni ima. EP-mik saqqummersitsigama, qanoq aperineqarnerusunga massakkut qanoq aperineqarpallaarneq ajorpunga. Soorlu appisimaarsinnaanerlunga kisianni qanoq asukia. Imatorsuaq, qanoq ajussutiginngilara tassami, aamma ima. Qanoq ulapilaartorujunngornikuugama nipilersorneq ima massakkut qimakaallannikuuara. Tassa kisianni soorunami erinarsortarpunga piumallaraangama. Soorlu taallioraangavit suut samminerusarpigit taava soorlu suut pingaartittarpigit? Tassa uani apeqqutaasorujussuusarpoq. Soorlu suna taalliarusunnerlugu kisianni aamma amerlasooriarlugu misiginikuuara soorlu arlaat taallaq nammineerluni takkuteriataaginnapajuttoq, soorlu taamani pimoorunnerullugu taalliornissaq eqqaamavara soorlu unnuaannakkut eqqarsaleriataarlunga una det kunne lyde godt. Taava soorlu allapallattarlugu, uteqattaarlugu, immiuttaqattaarlugu. Ja kisianni qangarujorujussuarlu taanna misigivara. Taavalu soorlu aallaqqaataaniilli isumaqaruma soorlu nuannersinnaavoq una, taava soorlu ingerlalluarpat, taava soorlu immaqa ingerlaannaq naammassissavara soorlu taallaq. Kisianni immaqa massakkut imaanneruvoq soorlu misilittaraluarpara taalliorlunga soorlu arlaatigut kreativiteter soorlu pinngitsaalilaarlugu. Taava kisianni naa. Det går ikke taamaattarlunga. Taava massakkut imaanneruvunga soorlu nammineq takkunnialeruni takkukkumaarpoq soorlu melodiitai tamakkua takkunnialeruni takkutissapput soorlu ilikkarnikuuara imminut pinngitsaalillunga taalliorniarsariguma nuannarinaviarnagit. Taava. Ja. Utaqqerujuuginnartarpakka taalliasakka takkunnissaannut. Marluk eqqaasinnaavakka. Taamani qassinik ukioqarpunga? Immaqa 10, 11 missaani ukioqarlunga imaattoq. Taamani Upernavimmi najugaqaratta. Taava Ole Kibsgaard, qallunaaq aamma børne-tv-miittarnikoq, taava Kaj Andrea. Taanna tikinnikuugami Red Barnet aqqutigaluguugunarpoq taava klubbimiittartut aperinikuugamigit soorlu taalliorusunnersut taava amerlasoorujorujussuulluta taalliorpagukku sumulluunniit tunngasinnaasoq. Taava qaammatit marlupajaat qaangiummata uteqqikkami sunaaffa immiunniarluta taalliagut erinalersorsimallugit nipilersuusioreerlugit erinarsoriaannanngorluta. Taava ajunngilaq. Immiuppagut. Taama piffissaq naluara qanoq sivisutigisoq qaangiunnerpoq. Taava Upernaviup halliani tusarnaartitsigatta klubbertartorpassuulluta kikkunnut tamanut tusarnaartitsilluta uagut eqqaamavara uanga niviarsiaqqat arfineq-pingasut akornanni, soorlu qanoq girl bandiulluta uagut taalliorluta. Taava scenemilluta tamarsuaq uninngaannarluta taalliorluta erinarsoratsigu uanga anaanaga isiginnaavillugu ernumarsuarlugu kisiannili aamma soorlu nuannarillugu erinarsortarneq taavalu misigerusuttuaannarnikuullugu soorlu tusarnaartitsillunga. Ja, taanna eqqaamasara puiunaannerpaaq ilagivaat. Taava aappaattut efterskolerluta imaattukkaartaratta, holdikkaartaratta. Soorlu taava rytmisk linje, jazz, tamakkua taava folk and worldimi ilaanikuugama. Taava ilinniartitsisut aperinikuugamik soorlu kalaallisuumik atuerusussanersunga. Taava angerama taava qaammatialuit qaangiummata, okay, Store Weekami appissaagut. Taava taakkua ilinniarnikuusagut atussavagut, taava Store Weekami pissangarsuarsuarlunga. Inuppassuit soorlu qallunaarpassuit erinarsorfigisussaallugit kalaallisut soorlu. Taavalu sajussuarlunga eqqaamavara, eqqaamarpianngilaraluunniit erinarsorama. Taava kisianni qujanartumik videoliorneqarsimagami efterskolitsinninngaanniit taava soorlu okay, ajorpallaanngilaq. Ja. Store Weekami tusarnaartitsinerpaamik eqqaamasannik nuannernerpaat ilagivaat. Albumiliorusussinnaavunga taavalu soorlu kalaallisuujunerusunik taalliortalernissara neriuutigaara. Soorlu ilikkarusuppara soorlu kisimiillunga kalaallisut taalliorlunga. Taavalu aamma nipilersoqateqartarlunga arlaannik. Taakkua takorloornerpaasarpakka. Najaara, tassa erniinnarikasik erinarsuut naggasiutissat appilivippat. Taanna atsersimavat Halfway Endings. Tassa aamma saqqummersinnikuusannut ilaavoq. Qanoruna taanna oqaluttuassartalik? Immaqa soorlu titeli taanna aamma takuneqarsinnaavoq soorlu Halfway Endings, soorlu ingerlaleruttorluni affaannaatigut soorlu uneriataarluni. Aamma inuit amerlasuut misiginikuusimassavaat taanna soorlu nuannarisaqaleraluarluni taava qanoq alaannagaapajulluni imaluunniit soorlu misigissutit, qanoq taasarpaat, usikker. Nalorninarlutik. Taava taanna misigissutit misigingaatsiarnikuugakku taava uani oqaluttuaraliannguusallugu taalliarivara. Ja. Added one another in the summer, hit it off and got to know each other. As if they've known forever, they met in December. Should have probably done it sober. They're constantly on their mind. They reckon they're not on theirs. They're constantly on their mind. They reckon they're not on theirs. Regrets keep on spinning around, and they don't have a shoulder to cry on, 'cause they can't keep up with the halfway endings in their lives. They can't keep up with the halfway endings in their lives. They can't keep up with the halfway endings in their lives. Now occasionally they'd speak to one another. They don't know each other. That summer's gone forever. What will happen to their happily ever after? They're constantly on their mind. They reckon they're not on theirs. They're constantly on their mind. They reckon they're not on theirs. Regrets keep on spinning around, and they don't have a shoulder to cry on, 'cause they keep up with the halfway endings in their lives. Regrets keep on spinning around, and they don't have a shoulder to cry on. Guess they can't keep up with the halfway endings in their lives. They can't keep up with the halfway endings in their lives. They can't keep up with the halfway endings in their lives. They can't keep up.